Vamos a divertirnos. Maestro, sé que te he defraudado. Tendría que haberte agradecido más tu adiestramiento. Estas visiones que tienes son de dolor, sufrimiento, muerte. Maestro Skywalker, ellos son muy numerosos. ¿Qué podemos hacer? ¡No es el estilo Jedi! ¡Debes seguir vivo! ¡Le necesito! ¡Por favor, no! Cumple ahora con tu cometido, Lord Vader. Sin vacilación y sin mostrar clemencia. Lord Vader, le Estábamos esperando. acepto desde hoy someterme a tus enseñanzas. Estoy volviendo más poderoso de lo que cualquier Jedi haya podido soñar jamás. Y lo hago por ti, para protegerte. No me obligues a matarte. Si no estás conmigo, eres mi enemigo. ¡Ese era tu plan! ¡Le has traído para que me mate! ¡Suéltala, Anakin! No tengo miedo al lado oscuro, como tú. ¡No oses despreciar mi poder! ¡Te odio! Lord Vader. ¿Puedes oírme? Sí, maestro. ¿Dónde está Padme? Está a salvo. Se encuentra bien. No puede ser. Estaba viva. Lo percibí. ¡No!